Membicarakan sosok Valentino Rossi di MotoGP memang seperti tidak ada habisnya. Bahkan ketika tahun depan dirinya dipastikan tak lagi membela tim Yamaha, berita tentangnya masih terus diburu. Terbaru adalah berita mengenai penolakan tim satelit Petronas Yamaha yang terang-terangan tak berminat meminang Rossi jadi pengganti Quartararo musim depan. Mereka justru dikabarkan tertarik dengan adik tirinya, Luca Marini, yang musim ini masih bertarung di kelas Moto2. Melansir dari laman www.crash.net pada tanggal 01/02/2020, sudah pasti Yamaha tak akan rela melepas sosok Valentino Rossi yang sudah sangat lama jadi ikon Yamaha selama ini dengan begitu saja. Mereka pasti sudah menyiapkan berbagai rencana untuk masa depan Rossi di MotoGP. Yang paling masuk akal, Rossi bakal diizinkan membuat tim sendiri di MotoGP. Hal ini memang sudah sejak lama dipersiapkan oleh Dorna, yang memang menginginkan ada 24 pembalap di lintasan MotoGP di masa depan. Jadi masih tersisa 2 slot pembalap lagi. Dan tentunya hal ini tak akan disia-siakan oleh Yamaha. Mereka bakal mendukung penuh The Doctor dengan dukungan teknis dan motor prototipe setara tim pabrikan. Ini merupakan janji yang diutarakan sendiri oleh manajer Yamaha, Lin Jarvis. Jadi, peluang Rossi untuk pensiun dari MotoGP tahun depan tampaknya masih sangat samar. Apalagi jika musim ini Rossi bisa kembali tampil kompetitif. Bukan tidak mungkin banyak tim di MotoGP yang ingin bekerja sama dengannya.